¿No? No, son mías. Ah, yo pensé que a mí Juan lo había mandado a comprar. Ah, viene de allá arriba, mire, entonces. Pura falla, pura Viene de falla. allá. Ya ves. Sí, hermana, venimos de allá. No, mire, sí, sí, también. Ese palo está bonito, el que tienes ahí en la derecha. Agarró. Está bonito ese palo, ¿eh? Era de la piñata de los niños, ¿no? Ya. De los niños. Ahora ya te quedaste. La bonita estará seco. Que lloran. Ya está amarrado. Ay, están tirando el calzado ustedes. Van a volar los niños, ¿sabes? Listo, Pérez, para la fogata. Con todo. ¿Qué me listo para la fogata? ¿Sí? ¿Va a caer fuego del cielo? Está nada. ¿Toca alabanza o qué? No avanza. Ay, no entiendo. Tu letra, Miguel. Tengo que traer un marciano para traducirle. Dios que me tienda. ¿Qué dice ahí? ¿Changuini? Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. ¿Eso oye bien? Wow, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Mira, y no, ese no es caído. Juan, ¿viste? Gloria a Dios, aleluya. Cristo vive. Miguel. Miguel. Julia. Gloria a Dios, aleluya. Miguel. ¿Listo para la adoración al Señor? Listo. Canta una alabanza, Miguel. Miguel. Canta una alabanza. Los mandé, lo subí en el grupo y lo mandé personal, ¿Qué para decir? No me fijé en el grupo. Personal, lo mandé personal. Perdona nuestra inferencia, Padre bendito. Aquí estamos, Señor, delante de ti, Padre, dándote gracias, Padre Santo, en esta tarde.
grande, Padre. Gracias porque nos permitiste una vez más, Padre, para alabar y bendecir tu nombre en esta tarde, Padre Santo. Gracias, Señor. Gracias, Cristo bendito. Necesitamos, Padre, la presencia tuya, Dios del cielo, porque sin ti no somos nada, Señor Jesucristo. Santo tú eres, Señor. Gloria a ti, gloria a tu nombre, Padre. Estamos, Señor, en esta iglesia, Padre. Aquí está tu iglesia que te ama, Padre Santo. Aquí está tu iglesia que compraste a precio de sangre, Padre bendito. Gracias te damos en esta tarde. Gracias, Dios del cielo. Gracias, todo te lo debemos a ti, Padre celestial. Gracias te damos en el nombre. Diré yo a Jehová, esperanza mía, castillo mío, mi Dios en quien confiaré. Él te librará del lazo del cazador, de la peste destructora. Con sus plumas te cubrirá y debajo de sus alas estarás seguro. Escudo y adarga es su verdad. No temerás el terror nocturno, ni saeta que vuele de día. Aleluya, gloria a Dios. Bendito sea el nombre de Dios. Vamos a seguir alabando el nombre del Señor, hermano. Aleluya. Coro 142. Solo tú eres santo. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios al que vive. Solo tú eres santo. Solo tú eres digno. Tú eres hermoso y maravilloso. Vamos a orar en esta tarde. Vamos a orar por la unidad de los hermanos de nuestra congregación, de nuestra amada iglesia Jehová Sama. Y el segundo, ahí mismo vamos a orar para que también ellos se levanten y sientan la necesidad de la presencia de Dios en sus vidas. Por todos nosotros, hermanos, vamos a abrir la palabra de Dios. Amén. En Efesios 4, del 1 al 6. Preso en el Señor, os ruego que andéis como es digno de la vocación con que fuisteis llamados, con toda humildad y mansedumbre, soportándoos con paciencia los unos a los otros en amor, solícitos en guardar la unidad del Espíritu en el vínculo de la paz, un cuerpo y un espíritu, como fuisteis también llamados en una misma esperanza de vuestra vocación. Un Señor, una fe, un bautismo, un Dios y Padre de todos, el cual es sobre todos y por todos y en todos. Aleluya, gloria a Dios. El apóstol Pablo estaba preso por la causa de Cristo. Aleluya.
Y Él da esta recomendación a la iglesia de Éfeso. Y Él da la recomendación en este día, el Señor, a cada uno de nosotros en esta tarde, ¿verdad? Amén. Dice que Él estaba preso por la causa del Señor y Él le rogaba, ¿verdad?, a la iglesia que viva de una manera digna, como al llamamiento, ¿verdad? Fuimos llamados a ser hijos de Dios, a llevar el mensaje de salvación, a llevar el mensaje de amor, y debemos de ser, ¿verdad?, y portarnos dignamente como lo es. Siempre humildes, amables, pacientes, tolerantes los unos con los otros, en amor. Y luego dice, esfuércense por mantener la unidad en el Espíritu mediante el vínculo de la paz. Aleluya. Y ese es el motivo por el cual vamos a llevar este segmento. Por la unidad de toda nuestra congregación, de todos los hijos de Dios, de todo el pueblo de Dios, de Jehová Sama. Aleluya. Y aquel que esté caído, aquel que esté frío, aquel que esté desanimado, ¿verdad? Que el Espíritu Santo le toque para que se levante y sienta la necesidad de la presencia de Dios en su vida y en la vida de cada uno de nosotros. Vamos a ponernos en pie y vamos a entonar este coro que dice, unidos, unidos. Amén. Aleluya. Y ahí, como vayas sintiendo, hermano, dobla tu rodilla, póstrate delante del que todo lo puede, a su nombre sea la gloria. Amén. Intercedamos, oramos por nuestra iglesia, por la unidad, aleluya, un solo cuerpo, una sola voz, un solo espíritu, un solo Dios, todos juntos en el nombre de Jesús. Amén. Amén. Venimos aquí a esta hora, Señor, en el nombre de Jesús.